Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kä jɛn channel Nuɛr Online TV, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruacni diaal in kɔn ti ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok naath kiɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuɛri, bikɛ cua jeki kɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi mi cɔal i̱ notification bell bi jɛ tuany, mi cɛ kɛ luth, mi cɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba la̱th kɛ rɛc bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱thdan a pay kɛ bɛ rɛc ɛ lät. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä ruacdan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy wec kä Sudan, ce̱tkɛ mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö to ca mec ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ala ceasefire. Ɛn täämɛ ca mec ca kɛ nyɔk ɛ tuɔ̱ŋ nyɔk ɛ lo̱ yiëëthkɛ, ka̱n ɛ nhɔk ɣöö bi kɛn ɛ ŋot kɛ mi wä kɛ wä kɛ ɣöö dee mec ca kɛ dee lɛ duäc rɛy wec kä Sudan kä Khartoum. Rɛy war kɛɛliw, Bokoro, kä guäth nyienkɛ thi̱n, ji̱n airport, nyienkɛ kä Presidential Palace kiɛ dhɔr kua̱r, nyienkɛ kä headquarter, nyienkɛ rɛy wec gua̱th tin kɔn tin di̱t tin lat kɛn ɣöö ci kɛn kɛ kɛp. Ko̱r ŋot ɛ wëë kɛ wä nhiam, cäŋ ni mɛn ci kɛn ɛ lat ɣöö to i̱ lat nɛy gua̱th tin ya kɛp kiɛ ci nɛy gua̱th ti kɛp, la kɛ rɔ̱diɛn ɛ jiök ɣöö to kɛ ka̱c ni kɛ tin lat kɛn kɛ. Ŋot ɛ ko̱r wëë kɛ wä, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn luäkä kä ŋot ɛ ci kɛn ɛ liŋ. Ɛn baŋ di kɛ thop pan kɛ kɔr tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ti kɛn kɛ ka̱m na kɛ ɣöö dee na dhiaal dee kɛ evacuate kiɛ dee kɛ nɛ kɛn dee kɛn kɛ woc kiɛ dee na rɔ woc, ci tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k tɔ cikɛ thuɔ̱k. Ɛn täämɛ ci kɛn ko̱r ci kɛn cu luɔc thi̱n, ɛ lo̱ kua̱c kɛ mandan ɛn bi rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ kua̱c kɛ ti kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱r cualɛ i̱ wa ku kä ɣöö go̱r kɛ ɣöö to ba kuäär ba jɛ woc, ba wec ba jɛ nyɔk rialikä nyɔk ɛ nɛy ti bi wec kɛ bɔni. Ɛn ɛmɛ ɛ riɛk mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca go̱r wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɣöö dee jɛ la lät. Ɛn ku ca jɛ lo̱k ni wal ɛ nɛy tin kɔn tin yan kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Duŋni ɣöö mi cia lɛl kɛ ɛn lat ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, ti kumɛ kulaŋ kɛ ɣöö dɛr ɛmɛndan dɛr lat kɛ kui̱dɛn ɛ tɔ̱ dɛr lat. Kual go̱r ɣöö ba kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t cäŋ ni mëë ci kɛn tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ŋun pan kɛ ɣöö to dee na dee kɛ nɛ kɛn dee kɛn kɛ wi̱i̱ rɛy wec. Ca lat ɣöö kɛn tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k tɔ ɛ kui̱ nɛn ti kɔn ti da diplomat kiɛ nɛy tin tekɛ rɛy nhial tin wä wi̱i̱n ti go̱o̱l. Ɛ ci muan nɛy tin kɔn tin cieŋ rɛy wec kä Sudan kiɛ rɛy wec kä Khartoum. Kɛ ɣöö thil gua̱a̱th mi dee raan ɛ ŋɔc kɛ jɛ rɛy wec wëë wec ɛ dɔ̱ndiɛn. Ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɔ, kä thilɛ kɛm bä mi ca rial kä bä mi dee jɛ kulɛ ŋuac thi̱n. La ji̱ humanitarian ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛ naath dee kɛn kɛ go̱r, kiɛ dee kɛ naath dee kɛn kɛ luäk, cäŋ ni mëë ca kɛ jiök ɣöö wuɔcɛ nɛy diaal tekɛ buɔ̱ɔ̱r naŋ kɛ duël wal kä wuɔcɛ nɛy diaal kɔn tin ca näk tin ci mac kɛ cop tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn kɛn lat kɛ kɔn tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k kä rɔ̱diɛn kä ca lat ɣöö cɛ ro̱ŋ. Mɛni mɔ ca ko̱r ca jɛ nyɔk luc thi̱n rɛy wec kä Sudan ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ.